My name is Anoriell and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. And today we are watching Doctor I'm Coming for Soul episode 5. And this, to be very clear, to be super clear, this is one of those where we have official guidelines that I have to abide to get this up to you. It's not by my choice. I wish I could do the full reaction, but if I want to work with this company for future videos, I need to follow their rules. Otherwise, they can ban my channel from ever doing reaction on their stuff, and I don't want that. I try very hard, you know that, I hope that you know that, to be very transparent with when I have official guidelines and when there is something copyright issues or whatever. I am not cutting up this episode just because I want to or because I want to earn money from you by saying you can go to my Patreon and get the full reaction. I will always try to get the full reaction up to you, but if I get official guidelines telling me how and when I can react, I have to follow those guys. I can't do anything about it. It's not a money grab. I'm just trying to do the best I can here. And I actually do always, if you look at my tuxedo reactions that I just started putting up, I have the full episode up because it was possible. There was no need to cut it. There was no official guidelines. And I tried to put it up and it worked. So yeah, please know that I am just doing what I'm told, and if I can't find an official guideline, I will try to put the whole reaction up to see if that works first before I chop it down and put the full reaction on Patreon. Just wanted to make that clear because every time we do one of these where we have official guidelines and they tell us we can only show this and this much of the episode, I think this one is 60%. So we have to cut like 15-20 minutes or something like that. There is always someone who's saying, oh, but it's a money grab. Oh, why are you doing this? Can't you show the entire episode? No, I can't. I wish I could, but I can't. If I remember, I can even put it up the picture because they published it on Twitter and Instagram where you can pause and read the instructions that I'm giving so you know what I'm working with. So you know I'm not making this up. Yeah, I just wanted to be super clear. I believe in transparency. Someday I might choose to put a show on Patreon exclusive instead of YouTube, even though I can put it on YouTube. Probably not, but someday I might. And if that happens, I will be super transparent on why I'm doing that. I don't think I will ever, because I'm not here to squeeze you out of money. But yeah, just know that I will always try to get the full reaction up to you. Okay. Last time there was this bet about Hawaii shirts, and yeah. And he didn't want to do it, and at the end he put on the Hawaii shirt and they went to the beach and it was super cute. And they hugged because the Reaper thought the Doctor had drowned or something. We also got to see a little bit more about the Reaper's past before when he was a human and how he met the Doctor when he was a kid and he had promised him to go to the beach, and that's why they were going to the beach, even though the Doctor doesn't remember this. So yeah, but I'm gonna dive right in and I will talk to you afterwards. This is when he was human. He was so sick, I guess. กังวลเหรอนิดหน่อยครับใช้เวลาได้เต็มที่เลยนะ
คุณหมอช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้ผมไม่กังวลอีกต่อไป What was that? The morgue? That seems a bit grim. พี่สัญญามาทำอะไรตรงนี้ พี่สัญญามาทำอะไรตรงนี้ Oh, okay. So he was already dead. Could he see him when he was a kid? ถึงเวลาที่นายต้องตัดสินใจแล้วนะคุณหมอสวัสดีครับ สวัสดีครับ Did ผม he เอา get... ผลไม้มาขอบพระคุณคุณหมอครับ ที่กรุณาดูแลแม่ผมเป็นอย่างดีใจนะ สวัสดีครับพี่บาสพี่บัว สวัสดีครับน้องปากการ น้องปากการนี่แข็งแรงดีด้วยใช่ไหมครับคุณหมอ แล้วนี่คุณแม่เป็นยังไงบ้างล่ะ คุณแม่แข็งแรงดีครับคุณหมอ ผมเองต้อง ขอกราบขอบพระคุณคุณหมออีกครั้งนะครับ Did he donate ถ้าไม่ได้ his คุณหมอช่วย organs? ไว้เนี่ย ผมกับพี่สาวคงไม่ได้มีโอกาสดูแลคุณแม่เหมือนปัจจุบันนี้แน่เลยครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะคุณหมอ มันเป็นหน้าที่แล้วก็ความเต็มใจของหมออยู่แล้วครับ แล้วน้องปากการล่ะ คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยทำงานที่โรงพยาบาลทั้ง2 คนเลย โตขึ้นเนี่ยน้องปากการอยากเป็นอะไรครับ ผมอยากเป็นหมอครับ อืมดีเลย พี่เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ พี่ว่านะถ้าน้องปากการโตขึ้นแล้วเป็นหมอเนี่ยน่าจะเป็นหมอที่ดีแน่เลย ตกลงเอาไง ผมจะเป็นยมทูตครับ So did you become a soul reaper just so you could see him grow up rather than be reborn? Is he saying goodbye? Because he fulfilled his promise. เหมือนฝันเป็นจริงเลย They went to the beach together. Oh, he's saying goodbye, isn't he? ฝันดีนะครับ Did you feel that too? Yeah, you're feeling something is off, right?
มานอนอะไรในนี้เนี่ยนี่มันห้องพักแพทย์นะ ผมก็มานอนประจำแหละมันเย็นดีนี่คุณมาก็ดีแล้ว ฮะ อะไรอ่ะเฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ กูจะตกใจทำไมเนี่ย แปะเก้าอี้ให้หน่อย Yeah. Come on. เร็วแปะไม่ถึง แปะให้หน่อย เนี่ย Just be a decent guy. Stop being so ridiculously. ตรงนั้นแหละ โห ตึงเชียว ยืดหยุ่นบ้างนะคุณ คุณน่ะไม่รู้อะไร ผมยืดหยุ่นอยู่นะ ได้ทุกท่าเลย ลดความทะลึ่งลงหน่อยไหม แล้วก็ไปดูแลสุขภาพตัวเองก่อน ดูสังขารจะไม่ไหวอยู่แล้ว พูดถึงสังขารเนาะ มันก็ไม่เที่ยงจริงๆอะตอนเด็กๆนะ ผมอะมีอะไรที่อยากได้เยอะแยะไปหมดเลย พอโตขึ้นมาเนี่ยอย่างเดียวที่อยากได้เลยนะ ขอแค่ไม่ปวดหลังก็พอ ตรงนั้นแหละ Kinda true, yeah. When you get older, all you want is less หลบไป pain. ผมจะนอน Are you gonna cuddle? เสียงอะไรอ่ะ เวรเย็นยันเช้าขนาดนี้ฮะผมจะเอาเวลาที่ไหนไปกินน่ะ ไปได้แล้วจะนอน Is it gonna give you food? ไปกัน ไปไหน ก็ไปหาอะไรกินไง พอท้องอิ่มเนี่ย หนังตาคุณมันจะได้หย่อนลงอย่างสบายใจ ไปเร็ว ยมมา ไม่เบอร์นี่หว่า Were you gonna call and ask if he wanted a ride to work or something? Yeah, he's not there anymore. I think he did all of that just to fulfill that promise he made. นี่คุณ ไปทำงานด้วยกันไหม No. Wrong Soul Reaper, Ah. but yeah. คุณยมทูตอีกคน สวัสดีครับ เรียกผมว่าเขตก็ได้ ยมทูตมีชื่อด้วยเหรอครับ มีสิ แหมหมาแมวแถวนี้มันยังมีชื่อเลย โทษทีครับ ผมคิดว่ามีแค่หมายเลข แล้วตั๋วเขาชื่ออะไรล่ะครับ ไว้ไปถามมันเองดีกว่า แล้วเขาไปไหนล่ะครับ ไปทำงาน โอเคครับ งั้นผมไปก่อน เดี๋ยวคงเจอกันที่ทำงาน Well, นี่คุณ ยมมาทูตกับหมออ่ะไม่ควรเจอกันในเวลาทำงานดีกว่า mm-hmm. ยมมาทูตกับหมออ่ะไม่ควรเจอกันในเวลาทำงานดีกว่า อีกแล้วยัง Who is that? Oh, yeah, that was him.
พี่บาสพี่ สวัสดีครับพี่บาสพี่บัว สวัสดีครับน้องปากการ น้องปากการนี่แข็งแรงดีด้วยใช่ไหมครับคุณหมอ พี่เป็นกำลังใจให้นะครับ อืม คุณบอกผมที ว่ามันไม่ใช่ตัวของพี่บาสอะ นี่คุณสื่อสารกับหมอปากการได้ด้วยเหรอครับ ครับ การเดินทางครั้งใหม่ของพี่บาสมาถึงแล้วครับ ไม่ดิ ผมขอคุณนะ อย่าเพิ่งเอาพี่บาสไปเลย he can't control that ผมยินดีที่จะไป แต่ผมขอร้องให้คุณบอกกับหมอปากการหน่อยได้ไหมครับ ผมต้องการบริจาคไตให้กับพี่บัว well you need to start chest compressions then now keep that blood circulating yeah Oh god, no. She already died, didn't she? Bát. Bát. This is gonna suck. น้องชายคุณออกเดินทางครั้งใหม่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาของคุณแล้วเช่นกัน คุณบงกฎวิเศษศักดิ์เสียชีวิตเวลา 11:40 นาที คุณบงกฎวิเศษศักดิ์เสียชีวิตจากอาการไตวาย แล้วฉันจะได้เจอน้องชายฉันอีกไหมคะ Don't know. ผมภาวนาให้เป็นแบบนั้นครับ He doesn't know. I think. Ôi. กูมันห่วยแตก กูไม่เอาไหน Hmm. คนเจ็บอยู่ตรงหน้าเนี่ย กูยังรักษาเขาไม่ได้ โอ้มึงจะโทษตัวเองไปทำไมเนี่ยฮะ มึงไม่เข้าใจ มีไม่กี่คนหรอกที่ทำให้กูอยากเป็นหมอ สุดท้ายกูกลับช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย ทำอะไรเพื่อเขาไม่ได้เลย
ช่วยพี่สาวเขาอะกูว่าทำไม่ได้ โอ้ยมึงกูขอละเบาได้เบาเหอะเดี๋ยวมึงจะกลายเป็นปลาเน่านะเว้ย เอามาอีก โอ้ยขอโทษค่ะ พอแล้วค่ะ ฮัลโหลค่ะ หมอนุชคะ น้องพาฝันชักอีกแล้วค่ะ ฮะ น้องพาฝันชักอีกแล้วเหรอคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูรีบไปเดี๋ยวนี้ ทุกอย่างมันเป็นเพราะกูข่วยแตก ไอ้ประกาศ มึงฟังกูนะ มึงต้องเลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว มันไม่ใช่ความผิดของมึงนะ ได้ยินไหม มันไม่ใช่ความผิดของมึงเพื่อน ถ้าไม่ใช่ความผิดของกูอะแล้วมันความผิดใครวะ มันเกิดขึ้นแล้วเพื่อน มึงไปเหอะ กูต้องไปโรงพยาบาลแล้วเว้ย มึงไม่ต้องกินแล้วเว้ย โอ๊ย อะไรของมึงวะเนี่ย ไอ้ลูกโอ๊ย ให้ผมช่วยไหมครับ เฮ้ย คุณตัว ไปเลยก็ได้นะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมดูแลเขาเอง เอ่อโอเค งั้นนุชฝากประกันเลยนะคะพอดีนุชมีเคสด่วนไปนะคะปาเน่ากูไปแล้วนะ กูไปแล้วนะ สมบัติทุกอย่างเป็นความผิดของมัน Really? You just want to blame people? How did you end up being a doctor? Like, seriously? How? จะมาทำไมอีกวะ วันนี้ยังเอาคนตายไปไม่พออีกเหรอ จะต้องเอาไปอีกสักกี่คนน่ะ คุณหมอเมามากแล้วนะครับ ผมว่าเรากลับกันดีกว่า จะมายุ่งกับผมทำไมวะ So he didn't say goodbye at least before? I thought he did. ดูปะชีวิตผมเคยง่ายกว่านี้ ตอนไม่มีคุณ ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องระแวงว่าคุณจะมาไหม ไม่ต้องสนใจว่าจะมีคนตายหรือเปล่า ผมเคยคิดอะว่าผมควบคุมมันได้ จนมาเจอคุณน่ะคุณแม่งทำผมพังหมดเลย เฮ้ย หมอ อ้าวคิตะ อ้าวตื่นแล้วเหรอหมอ มาได้ไงเนี่ย อ่ะ หมอ น้ำเต้าหู้ร้อนๆ แกแห้งได้ดีเลยนะ ขอบใจนะ หมอ เมื่อคืนมีผู้ชายโทรมาหาผมนะ บอกว่าให้ไปรับหมอที่ร้านน่ะ
แต่ว่าพอผมไปถึงผมก็เห็นหมอเมาฟุบไปแล้ว ถามพนักงานที่ร้านก็บอกว่าไม่มีใครอยู่ตั้งแต่แรก Did he erase himself from everybody's memory again? มึงคุณตั๋วเขาอะดีมากเลยนะเว้ยเขาคอยช่วยเหลือมึงตลอดเลย เมื่อวานอะเขาก็ไปดูแลมึง แต่กูก็แปลกใจมากทำไมเขาให้คีตะไปรับมึง กูคิดว่าเขาจะพามึงกลับบ้านเองซะอีก บ้านอยู่ข้างๆกันไม่ใช่หรอ มึง กูพูดไม่ดีกับเขาเลยว่ะ มึงไปพูดอะไรกับเขา กู Hard to explain. กูเมามากอะจำอะไรไม่ได้เลย เวนนี่ ปกติมึงก็ปากหมาอยู่แล้วนะ นี่ยังจะไปเมาอีก โอ้ย ไม่อยากจะคิดเลย อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้น มึงก็รีบไปขอโทษเขาซะ แล้วก็ไปเคลียร์กับเขา มึงรู้ใช่ไหม ว่าอะไรที่คนพูดไม่จำอ่ะ คนฟังมันไม่ลืมนะมึง I think they might have moved down. ตัวผี คุณได้ยินไหม ถ้าคุณได้ยินเนี่ยออกมาคุยกันหน่อย ออกมาคุยกันหน่อยตัวผี ตัวผี ผมรู้คุณได้ยิน ผมรู้ว่าคุณอยู่ในนั้นน่ะ ออกมาคุยกันหน่อย ถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยก็มาคุยกัน ไหนบอกว่าเป็นเพื่อนกันไง ถ้ามีอะไรที่ไม่พอใจเนี่ยก็มาคุยกันได้ ผมพร้อมจะคุยนะตัวผี ออกมาคุยกัน ตัวผี ตัวผี Yeah, Doctor and a Soul Reaper might not be a good match. แกแน่ใจนะ ว่าแกจะไม่โผล่หน้าไปเจอไอ้หมานั่นอีกอะ หมอครับไม่ใช่หมา ตอนนี้เป็นหมาแล้ว เห็นมายืนง้อทำหน้าจ่อย ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะไม่ไปเจอเขาอีก มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เขามีความสุข How are you gonna avoid that though? Are you gonna change jurisdiction? Because you work in his hospital and he can see you. Just saying. Okay, so that was Doctor I'm Coming for Soul episode 5. And yeah. This was a sad episode. I can't put my finger on it. Well, I can because it felt like a very long goodbye. Like 2P or Soul Reaper is saying goodbye to the doctor. He's gonna distance himself from him. Not sure how he's not gonna see him though, because they work in the same hospital, if you can call Soul Reaper. Yeah, it's work, I guess. But it seems like he wants to distance himself from him a bit. We also saw that he's been like watching over him for a long time. Maybe he, like the doctor when they were when he was a child, was the only friend he had when he was human. I get this feeling, the heart thing, that maybe the Soul Reaper transplant, donated his organs, because that's been a common theme. Organ transplant, like we talked about that before, I think, in this series, didn't we? I might be too tired, I might remember wrong, but I think we had a long discussion about this before. So somewhere in my back of my mind, I want to say that maybe the doctor
has the Soul Reaper's heart, and that's how they connected. Because we saw that the paramedic who died, asked the doctor's father if, oh, is he already recovering and is he getting better? And we saw the doctor when he was a child in hospital clothes, the same as the Soul Reaper. Can't remember if we've seen that or if it's just me who like connecting the dots that is what happened, and that is why he has been guarding over him, and why he chose to be a Soul Reaper rather than going to whatever place, because he wanted to stay put to watch over this kid who he made sure got his heart in some way. Maybe I'm just, I don't know, but that's the feeling I'm getting, and that's how it started. And then he just got so used to watching over him that, one thing led to another, and Felix started to develop or something. I don't know. He's definitely feeling something, and the doctor is as well. He couldn't tolerate being ignored, or yeah. But this series, I mean, I was dead tired today, like dead tired. And even though this was it had this hue of sadness the entire episode, I always get this calming feeling when I'm watching this series. Not that it's boring. I know I might not be the most talkative during these reactions when I look at this series, because it gives me this calm. And I really enjoy that series for that. It just, yeah, I don't know. I can't explain it other than that. I think I just like the chemistry between the two actors, and the story is, I mean, it's good. And there is just this feeling of relief when I watch this series that I used to get from a lot of BLs, but I don't really nowadays. But here I got it. Maybe it's because of the male gaze thing that we talked about before. It's not very present in this one. There is no, extensive half-naked people trying to sell things with sex. The dialogue is in focus, if you get what I mean. More than people's look. It's the story, the dialogue, the relationship of the humans in this world, in this series, that is in focus. And that's very calming to me. It draws me in a very good way. And as I said last week, this is a series that I watch, and when I finished, I'm having a hard time expressing what I feel or what I thought about the series and the different scenes, because it sticks with me in a way that no other series except maybe Miracle of the Teddy Bear does. It sits here and here for the entire week, and then, yeah. And I think that's a hallmark of a very good series. I think when this is over, this is one of those I'm gonna be like, oh yeah, that was a good one. Let's rewatch that. And coming back to over and over and over again. Studio Wabi Sabi usually do this to me. They have this way of telling a story that is always a little bit different than other companies, I think. And some of them, yeah. I kind of had the same feeling when I watched Love by Chance season 1. And definitely when I watched
until we meet again. But that, I mean, that was a gut punch a lot of times. This is not that gut punchy, heart-wrecking, that kind of story, but it still has that same, yeah, where you just don't know, where you just feel, oh, I want to know more. Yeah. I might not sound super excited and like, oh my god, it's so good. But this affects me on a deeper plane than just, it affects my whole body and my mind. So even though I might not sound and look super excited about this series, I am. I really, really am. But I just can't explain it other way than it makes me calm. It makes me feel a lot of things, but it also makes me calm. I hope that kind of makes sense to you guys. Yeah. I take it as a very high praise. I don't feel upset. I don't feel like I need to nitpick on every little thing. I just want to enjoy it. Yeah. I hope that makes sense. I hope you really understand that I actually adore this series. I just am very bad at expressing why, I think. But yeah. I think next episode might be heartbreaking. So I'm gonna prepare some tissues or something, because I think I might need them. And I think we now come to some kind of turning point where they will start being more open with their feelings. But I don't think Soul Reapers, from what I remember from the trailer at least, are allowed to, you know, have that kind of relationship. He's gonna get punished, and that, yeah, that might not be pretty. So because they started that feeling of sadness already, so I'm feeling we are in for the tears, people, in the next few episodes. So I'm gonna prepare myself with tissues, because if it's something Studio Wabi Sabi does well, it's making us cry. Till we meet again, people. Till we meet again, people. Yeah. So I will talk to you next time. Bye!